et mis ma teeksin Eestis paremini. Süstiks inimestesse rohkem positiivsust, et vilisemist on liiga palju, et kõike annab ise ära teha. Soovitan kõigile soojalt. Mina toetan. See viibki selleni, et kui inimesed positiivselt mõtlevad, siis nad leiavad ka võibolla selles maapiirkonnas nagu rohkem väärtust, et jõuaks sinna see areng. Ettevõtlus, kõik asjad. Et ka seal annab elada. Aga tuleb positiivselt suhtuda lihtsalt, et nii ongi.